Voilà. On peut les assembler comme on veut, hein, pour faire un petit kit de refroidissement. Donc après, c'est au goût de tout le monde. Hein. Moi, je les ai mis par 3 là, comme ça. J'ai collé entre eux. D'ailleurs là, je vais en commander quelques-uns pour refaire pour le panel du bas. Je vais refaire, je vais en coller un autre et tout. C'est plus facile avec le branchement. Et attends, ouais. Me servir de, vous voyez, j'aurais pas de branchement. J'avais commandé ça là, Molex, avec du 2 trous, vous voyez, pour aller brancher le tout. Il n'y a pas de souci, c'est pas du 3 trous, hein. C'est pas du 3 ping, c'est du 2 ping, donc il n'y a pas de souci. C'est vraiment à l'ancienne, donc c'est au choix, hein, donc je sais qu'il y a mieux, mais bon, moi je sais que ça passera bien. Voilà. Il y en a qui le mettent par 4, moi j'ai mis par 3, par 2. D'ailleurs il m'en manque un, mais bon, il n'y a pas de souci, hein. Je vais en commander et tout. Allez, bon courage les gars. Et c'est silencieux. Moi j'en ai testé au préalable sur un autre PC et je dis franchement ils sont très silencieux à l'usage. Donc voilà quoi. Moi je recommande pour ceux qui ont des problèmes avec du bruit. Ben voilà, il fait le job. Nickel.